Is smaile me ceappa go bhfuil go bhfuilta an túrsceal a hawl nó Mac Cóil mar rud atá ag éibriú tíbhaiste go gá uirceann. Agus ní sama be fircin a frit gá ceann, gá chluigeann. Agus an spectrum idir a dá chluigeann sin tá an rud a dugamid an túrscéal. Dá bhí hasúla é mar théarma fós leacamid leis an cinál sin scrín óireachta. Agus fircin amháin sin go bhfuiltar go binne an scéal. Now an seo tá mé tarint cuidhá an tuiscint chuireach an cín sa rúis aber na fuairmúlacha rúiseacha faoin ní sam cén chuig gceart leis an rán sújet agus an fabula. nó mar a thug na Franca gur níos déanaí tá ráth agus beart agus iad sin histoire agus discours. So histoire mar sin an scéal, so sin fircin amháin. An sumpla is léine is dóchas siimplí ná an rud dugam den scéal béile is. I fear an fadó, ní réon aige dige, híl se go raach seach le gaibre gá héin. Thuair seach go héin is ní roisi mí óádan ar casú fear. Bhín fear siad léasta néad dómh ó bhathais go bom. Etc. So cad a hálann sin, cadúirt an fear, dimar sí clifa cártaí, cé rún clifa cártaí, céir é an na gas a chuú ar a bhar seo, etc. Gus leim sé ra achtra go heachtra go heachtra. Agus sin cinál fircin amháin. Achtraíocht scéal I gás rud tá tú léamh, tá tú casna le, céir a hálann sin, céir a hálann sin, céir a hálann sin. So sin fircin amháin. An fircin eile a chuirm a gás, tá sé bunaí nó dírí I dro deascríomh, chuirsíos. An sumpla is léanaí dó sin beidir rob gué agus na thuarscéalta seo tu goin an Nouveau Roman. Mion chuirsíos bhí bosca ar a matal, bhí na tuisí seo an, bhí dá bhí igocht éige na baint leis an ábhar as a ro sé déanta, etc. Mion chuirsíos ar feith trí leanach san rud cinnt ar bosca atá na hí ar a matal. Sin chuirsíos ar a matal. Sin chuirsíos ar a bhuineog sa siomra. Sin chuirsíos cábhíos cabhadal tugus ús gan rud atá le feiceáil tríde bhuineog. Agus beag an í leadrannach bhíte. Agus sin é a chuíhfuil sé sin. Agus pús freisin, beidir gur Francoch é se, chuirsíos a dhéanamh ar rud. Ulysses Joyce aber, ní mór an de flotta an sin. Fearóg a lorug eisiom lár aharga béidir. Bin é plotta? No, duine a gol a taistil agus a fila a bhaile. Bhíonn tá sé sin a tharbheith scáinte mar flotta. No, duine a lorug rud éigen. Béidir. An rud is mó an fága daín Ulysses ling ná an chuirsíos, an bailach an éiríonn leis 6 áirid síl a chur in our láthir más mar. An cinál nuaimseachas seo. Modernism seo, go náiríonn muid an áitiúil sé siúil, agus an ghrian a caha mar a bheith buin ór ar an talla os cór Stephen Dedalus agus é siúil síos an aimhne an scail. Créine ciile, seaganne, níl mór an chur síos an, ach séir tá an dar na ceiliúra ar a gaint, ar an ngrán, ar a sáú, ar daoine ag immert le chéile, sáú chéile, spáíocht le chéile ó héh na cainte go. Leis an focail sin úsáid a dúsáid sé grammar. Is lear cinál grammars híl sin atá an. An tá plotta an sin dach réit gáinte freisin. Bhí ben an fadó, bhí sé an rá le fearr, fós a drifúr an fearr. Spás mór mílteach na chaint, créine ciile ar brálinge, tá sé ceannas na leabhras granúir dar scrío, dar lomsa. Agus ag téire ar bhealach grána, fíor rántas, fíor írónta tá Jack eice sa deire. Sin an plotta. Ach tíbhiste, so tá créine ciile a dul dro caint, deachaint, stíl, ilomad saisní difriúla stíle agus mar sin. So sinné an dá uirceann a chur am a gás san úrscéalaíocht. Agus ní mór den scrín arána, right? Ba me a dul I dro uirceann na stíl agus an chuirsíos agus etc. nó I dro fircin na heachtraíochta na scéalaíochta. Agus is ráha é sin tá le duine, agus ní dóilm gur ceart go meach éon scríóir teoranta in amarbe leis sin rud rinne sé hána, aber scríim é scéal achtraíocht, hána mar sin cam é scéal
achtaíochta. Tá ráhaigh an scríór áte bear an spectrum sin na smailais a rán ó háin.